Syalom. Horas ma hita saluhutna. Hamu na pinasangapan di bagasan goar ni Tuhanta Debata Jahowa, andorang so tapungka parmingguanta manogot on siang hari on, martangiang na hot ma hita bagasan rohanta be, martangiang na hot ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Dibolati do hita gabe anak tu Ibana, bahen pamujion di hamauliateon ni asi ni rohana. Ale Jahowa, sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i, asa disi pujionnami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humolong jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. I ma patik ni Debata, antong tapangido ma gogo tu Debata mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma agoanku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do agoanku, jala neang do dohot na hupaporsathon. Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di ari Minggu on, i ma na nienet sian Jesaya bindu 44, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di 8. Jesaya 44, mamungka ayat 1 sahat ro di 8, tajaha ma marganti soring. Alai anggo nuaeng tangihon ma ale Jakkob naposongki, dohot ho ale Israel naung hupillit i. Ai usehononku ma aek tu jolma na mauas, dohot angka sunge tu na mahiang. Usehononku ma tutu tondingku tu pinomparmu nuaeng, jala pasupasungku tu pinomparmu sogot. Sada on mandok, Jahowa nampuna ahu, jala sada an mampargoarhon goar ni si Jakkob, jala na asing muse manurathon dohot tanganna, Jahowa do nampuna ahu, huhut mangasahon goar ni Israel. Jala tung ise ma tudoshon ahu manjou, dipaboa ma i jala dipajojor di ahu, olat ni na hupatindang bangso salelenglelengna i, dohot angka na masa sogot dipaboa hian ma. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di haesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Syalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinahaononta tingting ni hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguon HKBP Yogyakarta sadari on. Pasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, horas ma di hita sude. Horas ma tutu. Huhut tusi tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on, jala boi do tajaha di papan pengumuman ni hurianta, manang marhite soft copy tingting di WA grup wilayah atau kategorial masing-masing. Goar, lapatan dohot topik Minggu 31 Mei 2026, goar ni Minggu i ma Trinitas. Topik, ragam do parasinirohan di bagasan sada tondi. Panghobasion, parjamita, tertulis Pendeta Ucok Fernando Hutasoit, M.Th., digantikan oleh Amang Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M. Paragenda Sintua J. Sigalingging, S.E., partingting Sintua Simanjuntak. Partangiangan wilayah, hari Selasa satu wilayah, yaitu wilayah tengah, di bagas ni keluarga A.S. Sinaga, Inang L. boru Sijabat, pukul 18 diadakan di sekretariat. Hari Rabu, tiga wilayah, i ma wilayah utara, dimulai pukul 18.30 di sekretariat hurianta. Hari Rabu di wilayah barat, i ma keluarga Nyonya Sintua Sidabutar, Inang boru Tampubolon, diadakan di Sopo Godang. Di sektor timur, i ma keluarga na manjabui Insinyur R.T. Siallagan, Inang boru Simaremare, alamatna di Perum Taman Mino Asri 9. Asa sude ma angka ruas na mandohoti partangiangan hombar tu wilayahna be. Yang berikutna, ruas na imbaru nga denggan dijalo hurianta di parmingguon nangkin jam 9, pandidion na badia pe nga dipatupa di pukul 9. Parheheon Ama Yogyakarta dohot Resort Yogyakarta. Parheheon Ama kegiatanna lomba kerohanian CCA, lomba buku ende dohot lomba vokal grup akan diadakan Sabtu 6 Juni 2026. Parheheon Ama Resort untuk olahraga catur, tenis meja, badminton diulahon ma di Selasa 16 Juni 2026. Hiburan atau masak ayam pinadar, balon dangdut, tebak gambar dipatupa ma di hari Sabtu 1 Agustus 2026. Pesta puncak parheheon dipatupa ma di hari Minggu 2 Agustus 2026. Pelean amplop minggu kelima tu diakonia. Sadari on, Minggu 31 Mei 2026, na ro manang ganup minggu kelima, papungu pelean do hita, i ma laho mangurupi panghobasion diakonia huria. Asa rade ma hita laho mangalehon di bagasan las ni roha. Partangiangan parhalado dohot keluarga diadakan Jumat 5 Juni 2026. Ulang tahun punguan Ina Hana na 20 taon dipatupa do kebaktian padang ima di hari Selasa 16 Juni 2026 di maringanan di Bukit Alam, Bandungan. Penyuluhan bahaya rokok tu remaja HKBP Yogyakarta dipatupa ma di hari Minggu 7 Juni 2026 pukul 10 maringanan di sekretariat gereja. Kegiatan Persekutuan Perempuan Distrik PPD HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY dipatupa di Wisma Salom, Jalan Kolonel Masturi nomor 583, Bandung. Kegiatan naposo bulung marsangkap do mangabati Pos WLH HKBP Wonosari, i ma di hari Minggu 7 Juni 2026. Pesta pembangunan. Hombar tu rapot ni panitia dohot sermon parhalado, naeng patupa di hurianta do pesta pembangunan di ari Minggu 12 Juli 2026 pukul 8 WIB. Alana adong do mardomu hurang dope biaya pembangunanta di rumah pastori godangna 99 juta rupiah. Jadi, dipangido tu angka na transfer, boleh ma dipatupa, tabantu ma di wilayah na akan dilaksanakan di wilayahta masing-masing. Panitia akan datang nanti di partangiangan menerangkan apa program ni panitia pembangunanta. Hari basar, Minggu nga sudah dilaksanakan 31 Mei 2026. Pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu dohot pardongansaripeon, boi ma tajaha di papan pengumuman. Songon i ulang tahun pardongansaripeon, boi ma tajaha di papan pengumuman. Ruas na marsahit di rumah sakit dohot na gale dope pamatangna di bagasna, tatangiangkon ma angka donganta na marsahit di rumah sakit, suang songon i dohot na di bagasta ganup. I ma tercatat ma i na adong di papan pengumuman, i ma 11 keluarga. Sai tubibu ma malum jala hipas, tongtong dipargogoi dohot dipasupasu Tuhanta. Bunga di langgatan, bunga di langgatan sadari on, i ma na sian keluarga Insinyur BP Purba inang boru Sianturi, dohot keluarga PL Malau inang boru Sitorus. Dipangido tu ruas na ungkap rohana, na laho parsidohot marangkai bunga ganup ari Sabtu di gereja, asa ro ma margabung. Mauliate ma. Bibel sijahaon minggu on, boleh ma tajaha di pengumuman, parhepengon dari tanggal 22 Mei sahat tu 28 Mei, boleh ma tajaha di papan pengumuman. Songon i ma tingting di hita na di sadari on, horas ma di hita saluhutna. Marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Evangelium Mateus bindu 28. Mamungka ma i sian ayat 16 ro di ayat 20, tapaihutihut ma, songon on ma didok hatana. Alai na laho do anggo siseanna na 11 i tu sada dolok na di luat Galilea. Songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi, dung diida nasida Ibana, disomba ma Ibana. Alai na ganggu do roha ni na deba. Dung i didapothon Jesus ma nasida, didok ma: Nunga sahat tu Ahu nasa huaso na di banua ginjang dohot na di tano on. Laho ma hamu, podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Laos ajari hamu ma nasida mangaradoti nasa hata naung hupatikkon tu hamu. Ai ida ma, sai dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. I ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Sepertinya masih kurang semangat dibandingkan kawan-kawan. Kalau saya lihat ada di YouTube-YouTube, lalu datanglah pengkhotbahnya berkata seperti ini, "Jemaah." Langsung disahut. Semangat orang. Nggak ada. Coba saya coba dulu. Yang dibuat orang sana itu sama jemaatnya, saya coba dulu di sini, apakah Roh Kudus itu bekerja atau Roh Kudis? Nah, kita coba dulu. Jemaah. Oh, beda ya, beda dia. Beda dia. Nggak sama rupanya. Horas. Itu dia. Nah, saudara yang terkasih dalam nama Yesus, semua kita paham bahwasanya kehadiran kita di sini kan mau menerima penyegaran rohani. Jadi harus segar. Kalau ada problemmu, saudaraku, tinggalkan dulu itu. Tak muat nanti firman Tuhan masuk ke dalam pikiranmu. Kalau ada bebanmu di dalam hati, ibu, bapak, tinggalkan dulu itu. Agar firman Tuhan bisa masuk. Kalau tidak, kau marangan-angan nanti. Melamun kau nanti. Ada orang hadir duduk di sini, tapi hatinya tidak di situ. Kenapa bisa seperti itu, Bapak Pendeta? Ya, ada bebannya. Tidak fokus dia. Ada orang terkadang saya perhatikan, kebetulan lagi saya tidak bertugas, saya di sini, ada kadang-kadang Udah tahu lah kita kenapa itu. Iya kan? Mungkin ada jawab-menjawab, "Iya, lucu kali semalam. Ini begini," bisa aja seperti itu. Artinya, hatinya tidak di sini. Badannya di sini, hatinya tidak di sini. Nah, itu juga bisa kita lihat lewat perikop kita ini. Tolong diklik ayat 16, jangan dulu lari. Ya, harus stay di situ. 16, 17, ya, 16 dulu. Apa dikatakan? Ini nanti bisa merupakan bahagian dari kehidupan kita, walaupun yang dipercakapkan ini adalah murid-murid, murid Yesus. Apa dikatakan dalam ayat 16? Alai na laho do anggo siseanna, murid-muridnya. Semua kita pasti mengakui kita ini adalah murid Yesus. Pengikut Yesus. Semua pengikut Yesus adalah murid Yesus. Kita telah dimuridkan, kita telah diajar, kita telah dibimbing lewat firman Tuhan. Mungkin dari antara kita sudah menerima yang namanya mangkatindangkon apa? Haporseaon. Sudah diajar kita, kita paham, kita mengerti apa yang diinginkan oleh Tuhan kita untuk kita lakukan. Nggak bisa lagi kita berdalih. Olo do ho mangulahon ulaon na tama, hombar tu hata ni Debata na ginuruhonmu na salaon ketika mangkatindangkon haporseaon. Apa jawaban kita? Na olo do. Itu janji, itu ikrar, kita mau melakukan semuanya itu. Apa yang sudah kita pahami, apa yang sudah kita pelajari. Lihat di sini. Alai na laho do anggo siseanna, na huruf besar artinya Jesus. Na 11. Berapa murid Yesus sebenarnya? Berapa? Kenapa 11? Karena satu telah bunuh. Bunuh apa? Bunuh diri. Siapa itu? Siapa itu? Judas. Mudah-mudahan tidak ada si Judas di sini. Sepertinya baik kali dia. Ya. Diciumnya Yesus. Katanya gitu. Ketika datang prajurit-prajurit untuk menangkap Yesus, "Guru," katanya, dipeluk ya. Datang Yesus. Ini Yesus ini. Tahu dia, tapi entah kenapa lah seperti itu. Dia tahu betul bahwasanya ini Tuhan ini. Langsung Yesus menjawab, "Judas, umma-umma do hape dibahen ho laho pasahathon Ahu. Ciuman ternyata yang kau buat untuk menjual Aku." Hati-hati kita. Jangan ada seperti di sini, seperti baik kali dia, manis kali dia. Senyumanmu senyuman si Judas. Mudah-mudahan nggak ada dari antara kita di situ. 11 i karena dia sudah bunuh diri. Ya, sayangnya dia menyesal, tapi nggak bertobat. Ya, menyesal sampai kepada penyesalan, penyesalannya itu dia gantung diri, tewaslah. Inna lillahi. Ya, itu dia. Jadi langsung menyelesaikan dirinya dia dengan cara seksama dan dengan tempo. 11 i tu sada dolok. Ya, banyak kalau ada berbicara tentang sada dolok dalam Alkitab kita ini, itu ada satu gambaran. Jadi bukan hanya dibikin satu dolok, nggak ada artinya doloknya. Ya, gunung. Musa itu diberikan dua batu loh di gunung. Ya. Yesus berdoa di Taman Getsemane di dolok, di bukit. Yesus itu dimuliakan, bertemu dengan seperti gambar kita di belakang ini, ada Musa, ada Elia di bukit, di dolok. Yesus berkhotbah di hadapan banyak orang di dolok, maka ada khotbah di bukit. Dan pada teks ini juga, Yesus, tolong ayat 16-nya lagi, belum lagi selesai. Ya. Dan pada perikop kita ini juga, Yesus berbicara dengan murid-muridnya di dolok. 11 i, ini sebelum Yesus naik ini. Sebelum Yesus naik ke sorga, 11 i tu sada dolok na di luat Galilea. Di Galilea lah pertama sekali Yesus untuk bertemu dengan calon-calon murid-muridnya. Ya, calon-calon muridnya di Danau Galilea. Lalu apa lanjutnya? Songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Artinya sudah ada pesan. Kalau sudah dipesankan oleh Yesus, kerjakan, laksanakan. Karena banyak saja, termasuk kita, kita sering melakukan yang tidak diperintahkan. Kita tidak lakukan yang diperintahkan. Ya. Tidak kita lakukan yang diperintahkan. Ya, seharusnya kita melakukan apa yang diperintahkan. Melakukan apa yang diperintahkan, tetapi yang kita lakukan adalah yang tidak diperintahkan. Nanti ada kisah tentang itu, ya. Songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Next. Sama-sama kita baca dulu ayat 17 ini. Jadi, kita perhatikan, bukankah ini gambaran kehidupan kita sekarang ini? Banyak juga seperti ini. Sebahagian percaya, manomba Debata, menyembah Tuhan, tetapi sebahagian lagi adong ganggu rohana. Ragu-ragu dia. Dari antara kita banyak ragu-ragu. Kawan, kau mungkin masih ragu-ragu. Ragu, apakah betul ini? Kalau memang Tuhan itu betul, kenapa aku alami begini? Kok susah kali hidupku? Katanya Tuhan itu pengasih, penyayang. Kenapa? Kok aku begini? Mamaku nggak sembuh-sembuh. Uang kosku udah 2 bulan nggak kubayar. Macam bisa banyak ganggu pikiran kita. Seakan-akan kita merasa, "Mana Kau Tuhan? Di dia do Ho Tuhan? Engkau adalah Maha Kuasa, Maha Kasih, Maha Hadir. Kau menyaksikan perjalanan kehidupanku, tetapi kenapa, kenapa, dan kenapa?" Banyak kenapa-kenapa yang membuat hidup kita, hidupmu ragu kepada Tuhan. Tanpa terkecuali, murid-murid Yesus langsung 24 hours diajar oleh Tuhan sendiri. Bukan pendeta yang ngajar dia. Bukan mahasiswa, guru-guru teolog, bukan. Yang langsung mengajar murid-murid Yesus yang ke-12 ini adalah Yesus sendiri, Tuhan kita itu sendiri. Tetapi mereka masih ada juga yang ragu. Itoku, kau masih mendengarkan khotbah dari pendeta. Sedangkan yang diajar oleh Yesus sendiri masih ragu. Artinya dunia ini nggak gampang loh. Dibutuhkan tekad, dibutuhkan kesungguhan, dibutuhkan ketulusan. Sehingga Yesus melihat ini. Yesus melihat ini. Yesus melihat hatimu. Yesus melihat kesungguhanmu, kehadiranmu di rumahnya. Ini rumah Tuhan ini. Tuhan melihat. Tuhan melihat suasana hati daripada murid-muridnya. Sehingga pada ayat yang berikut, ayat 18, apa dikatakan? Dung i, yang ragu-ragu ini. Tentu yang dijumpai yang ragu-ragu ini. Kalau yang menyembah dia, it's okay. Udah mantap ini, paten lah kau. Kira-kira begitu. Dung i didapothon Jesus ma nasida. Dijumpai. Ya. Didok ma, didok ma apa? Nunga sahat tu Ahu nasa huaso na di banua ginjang dohot na di tano on. Kau jangan ragu kau. Masih ragu lagi mereka di sini. Ketika Yesus itu tertidur di perahu bersama dengan murid-muridnya. Tidur Yesus di situ. Gelombang begitu besar. Gelombang itu merupakan gambaran buat kita ketika kita menghadapi gelombang kehidupan, badai kehidupan, dihantam kehidupan kita, hampir tenggelam. Mungkin hidup kita ini, iman kita mungkin. Lalu mereka menjerit, "Guru, apakah Engkau tidak peduli kepada kami?" Murid-muridnya itulah dia sayang sekali, selalu bersama dengan Yesus. Dia nggak tahu bahwasanya mereka itu bersama dengan Yesus. Walaupun dia lihat Yesus tertidur, sebesar apa pun topan, badai, gelombang, kesulitan, dan lain sebagainya, kok lupa mereka? Mereka bersama dengan Yesus. Sama seperti kita. Immanuel, apa artinya? Immanuel, apa artinya? Tuhan. Tapi bisa juga kita ragu. Kita lihat ini peristiwa ini. Lalu Yesus bangun. Apa dikatakannya? Dalam bahasa Indonesia dipakai begini, lalu Yesus menghardik. LAI menerjemahkannya menghardik. Apa menghardik? Kalau kita baca berdasarkan Kamus Bahasa Indonesia Poerwadarminta atau Kamus Besar Bahasa Indonesia Balai Pustaka, menghardik itu artinya menegur dengan suara yang keras. Sebenarnya teguran ini bukan kepada angin dan badai ini. Tapi Yesus mau menghardik, menegur murid-muridnya. "Diam!" Tangan Yesus begini. Kira-kira begitulah gambaran kalender-kalender kita atau film-film. "Diam!" kata Yesus begitu. Terdiamlah murid-muridnya. Sampai mereka ketakutan. Ise do on? Siapa ini? Kok bisa topan, badai, gelombang, laut, kok bisa diam? Takluk, tunduk kepadanya. Lagi-lagi mereka seakan-akan sudah bersama, kok nggak bisa paham? Tanda mujizat sudah berkali-kali dilakukan oleh Yesus. Sampai kepada akhirnya di sini pun mereka masih ada yang ragu-ragu. Aduh, boha nama hita on? Baru lagi Yesus bangkit. Aduh, ngeri kali. Suatu peristiwa yang mengerikan. Semua kita ketakutan. Yesus sudah mengalahkan kematian itu. Sudah diberitahukan jauh sebelumnya. Tapi di sini mereka masih tetap ragu-ragu. Kita juga bisa seperti itu. Saudaraku yang terkasih, pemuda-pemudi, amang dan inang, kita juga bisa seperti itu. Kita masih ragu dengan Tuhan. Kekristenan kita mungkin masih sekedar kekristenan terdaftar dalam KTP kita. Identitas agama Kristen, Protestan. Ya, KTP kita mungkin lah masuk surga dia itu. Tapi kita nanti dulu. Karena banyak terkadang, apa namanya, gambaran-gambaran tentang kekristenan ini. Ada orang yang identitasnya Kristen, mudah-mudahan tidak kita. Tapi kekristenan dia itu dikatakan dengan istilah kekristenan tomat. Apa kekristenan tomat? Hari Minggu dia tobat, Senin sampai Sabtu dia kumat. Itulah namanya Kristen tomat. Hari Minggu, ih, baiknya. Ih, kayak apalah saya bilang ya. Iya itu. Iya. Aku berhombing. Ih, lembut kali. Misalnya, misal lah gitu kan. Padahal biasanya dia kalau di luar, dari mulai Senin sampai Sabtu, ih, jabir and the, apa namanya, lantam. Bisa aja seperti itu, ya. Jabir and the lantam. Misalnya lah, tiba hari Minggu, ih, lembut kali. Misal lah, contoh itu ya, example lah itu. Bisa aja seperti itu, ya. Hari Minggu dia tobat, Senin sampai Sabtu dia kumat. Mudah-mudahan kita nggak ada seperti itu. Ada juga orang kekristenannya, kekristenan seperti balon. Bagaimana itu maksudnya kekristenan balon? Balon besar dia. Tiup balon itu, besar. Dia itu gampang terbang. Gampang diterbangkan dan gampang juga pecah. Cuman ada kerikil di depan itu, di bawah, kena dia pas ujungnya, pecahlah itu. Ya, gampang terbangnya, gampang pecahnya. Gampang tersinggungnya, gampang marahnya, gampang ancit ni rohana. Kitalah itu yang menilai, apakah itu bahagian dari saya? Oh, kalau itu, Bapak Pendeta, bukan saya. Lalu siapa? Dia. Siapalah dia itu? Ya, tunjuklah yang di sebelah kita itu mungkin. Oh, dora maksud ni pandita i lah. Terkadang kita masih seperti itu kan? Masih seperti itu. Ya. Maka ada cerita terkait murid-murid Yesus ini, dan mungkin kita juga bisa seperti itu. Suatu ketika, diajak Yesuslah murid-muridnya. Murid-muridku, kita akan ke bukit. Tetapi setiap orang harus membawa batu dari bawah ini, katanya. Kita mau ke atas. Nggak dikasih tahu ngapain. Sudah? Lalu murid-muridnya ada yang, "Ngapai bawa batu ke atas bukit? Kan di atas banyak batu." Ada yang, "Nggak betul ini guru kita ini," katanya. Ada yang ngambil sekedar, diambilnya batu kerikil yang kecil. Pokoknya udah ikuti perintahnya bos itu, kira-kira begitulah. Ada yang batunya segini, ada yang besar. Besar begini kan. Nah, ada perintah, ya kan. Taat betul dia. Angkat batu, bawa masing-masing. Ada yang bawa batu. Nggak dikatakan batunya harus sebesar mana, pokoknya dibawa aja batu. Tiba-tiba datang si Thomas, ini kan bangsa orang yang kurang percaya ini. Dia lihatnya lagi nih kiri kanannya, "Kok kau bawa besar kali batu itu?" Kira-kira gitu. Tapi disuruh guru, "Kau nggak pakai apa? Nggak pakai apa namanya ini? Nggak pakai apa? Perintah, perintah boleh, perintah. Tapi kau pakai. Kata begitu. Ya, pokoknya ini perintah guru, katanya. Singkat cerita, sampailah mereka ke atas. Ya, agak istirahat sebentar, datang Yesus berkata begini, "Murid-muridku, sebagaimana yang sudah kusuruh untuk membawa batu, tolong semua batunya diletakkan di depan masing-masing." Entah apa lagi pun perintah. Kira-kira begitulah si Thomas ini, ya. Diletakkannya lah batu yang ini, apa namanya? Sebesar kelereng. Tahu kelereng? Nah, diletakkan di depannya gitu. Yang lain ada yang agak besar, agak berat begini, diangkat. Gitu. Ya, ada yang segini letakkan begitu. Mari kita berdoa, kata Yesus. Begitu amin, semua batunya berubah menjadi roti. Udah lapar dari bawah, ya kan? Si Thomas tadi apanya hanya segini, nggak bisa masuk ke dalam ini pun, lengket di sini dia semua. Sudah datang dia, dia apalah yang sebelahnya itu yang bawa batu besar, "Bagi dong," katanya. "Kita makan batu yang sudah diperintahkan masing-masing," katanya. "Pelit kali kau, bah. Nampak kali kau orang Toba kau." Kira-kira gitulah misalnya. Misalnya, ya kan? Itu misalnya lah kan. Nah, lihat nanti ya, kalau lain kali nanti kalau kita disuruh, kau jangan minta sama aku, katanya. Singkat cerita, selesai ini kegiatan. Suatu hari mereka ke gunung lagi. Mereka ke gunung lagi bersama dengan Yesus, ya. Yesus nggak ada perintah. Ah, ini dia. Yesus nggak ada perintah. Dibawa si Thomas inilah batu besar kali. Sampai setengah hidup lah dia membawa batu ini. Datang kawan-kawannya, dilirik gini. "Apa kau ngelirik-lirik? Kenapa nggak kau bawa batu?" "Nggak ada dibilang guru tadi." "Oh, nanti awas kau ya. Jangan kau minta nanti sama aku." Kira-kira begitu bahasanya kan. Singkatnya udah setengah mati lah dia membawanya ini. Bukan hanya setengah mati, setengah hidup. Ngos-ngosan lah dia kan, angkat batu sebegini. Belum sampai-sampai gitu lah. Gitu kalau sudah habis tenaga. Singkatnya dia udah hampir habis lah napasnya ini. Lalu Yesus mengajar. Yesus mengajar, mengajar, mengajar. Berpikir si Thomas, "Yang lupa mungkin guru ini, bah. Kok nggak ada disuruhnya kami untuk meletakkan batu ke depan kayak kemarin," gitu-gitu kan. Sambil Yesus mengajar, mungkin biar jangan lupa guru ini, kugoyang-goyanglah dulu batu ini, pikirannya. Digoyang-goyangnya lah batu ini. Sambil Yesus mengajar, digoyang-goyang batu ini. Sekali, dua kali digoyang, ngajar terus Tuhan. Ya, digoyangnya sekali lagi. Ya kan? Ngajar terus Tuhan Yesus. Digoyangnya sampai ketiga kali. Sampai selesai, ya, kegiatan mereka di atas bukit. Ini batu tetap menjadi batu. Nggak ada perintah. Apakah kita pernah seperti itu? Nggak ada kita diperintahkan Tuhan untuk melakukan sesuatu. Tapi kita melakukan. Apa yang diperintahkan Tuhan tidak kita lakukan. Sama seperti murid-murid ini, bisa juga menghadapi seperti itu. Makanya Yesus menjumpai murid-muridnya dan firman Tuhan sekarang bertemu langsung kepada kita. Dung i didapothon Jesus ma. Kita ganti nasida dison menjadi au. Kita ganti kata nasida di sini menjadi au. Dung i didapothon Jesus ma au. Jesus sekarang hendak bertemu dengan kau. Yesus hendak bertemu dengan pribadi lepas pribadi. Tuhan tahu betul hatimu. Bagaimana kesetiaanmu, kesungguhanmu, Tuhan tahu betul. Lalu Yesus berkata kepada kita, pribadi lepas pribadi, "Nunga sahat tu Ahu, telah diberikan kuasa kepadaku di bumi maupun di sorga." Lanjut ayat 19. Apa dikatakan? Laho ma hamu, pergilah. Laho ma hamu, podai hamu ma saluhut bangso. Setelah dikatakan, ya, bahwasanya kepada Tuhan telah diberikan kuasa di bumi maupun di sorga, Diingatkan kepada murid-muridnya agar tidak ragu, langsung ada perintah. Dan perintah ini sekarang sampai kepada kita. Kata hamu kita ganti menjadi ahu. Ya. Laho ma ho, laho ma ahu. Lalu mengapai? Podai ma saluhut bangso. Bangso di sini jangan analogi kita kalau dikatakan bangsa suatu, apa namanya, suatu bangsa yang lain di luar bangsa Indonesia. Bukan. Bangsa di sini maksudnya ada komunal, komunion, ada persekutuan. Kau pergi kepada bangso ni Debata, bangso parbegu. Kita juga bangso ni Debata. Bukan berarti harus bangsa di luar Indonesia, bukan. Bangso di sini menggambarkan ada komunion, ada persekutuan, ada kumpulan. Kau pergi ke situ. Mau ngapai kita? Dia katakan, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Ada Tritunggal di sini. Kita harus memahami tentang Tritunggal itu. Didi hamu ma. Tardidi artinya kita masuk, terselam kita untuk menyelami kebesaran Allah Bapa. Dan masuk menyelami penyelamatan Yesus Kristus. Dan masuk menyelami persekutuan Roh Kudus yang menguatkan kita hingga saat ini. Itu maksudnya, pardidion. Tritunggal ini dalam ibadah kita, kita respon. Kita respon. Mungkin kita terkadang tidak menyadarinya. Begitu dibacakan votum marhite-hite, lalu dibacakan ayat, langsung liturgis mengatakan, "Haleluya," dan kita menyambutnya dengan, "Haleluya, haleluya, haleluya." Kalau kita merespon Tritunggal itu, haleluya tiga kali, itu artinya haleluya pertama tu Debata Ama. Haleluya kedua tu Jesus Kristus. Haleluya ketiga kepada Tondi Porbadia. Maka ketika haleluya ini dinyanyikan tiga kali, maka harus kita akhiri di akhir ibadah itu, aminnya juga harus tiga kali. Jangan satu kali. Amin. Selesai. Bisa dibayangkan nanti kalau sempat aminnya hanya sekali? Kamu pun heran nanti. Semua yang seyogianya tutup mata, langsung buka mata. Eh, apa, ada apa? Karena ibadah yang sempurna itu, kalau Tritunggal itu disambut dengan haleluya tiga kali, maka diakhiri dengan amin harus tiga kali. Itu pemahaman ibadah kita. Mungkin tidak sama dengan ibadah-ibadah di luar sana. Lanjut. Laos ajari hamu ma nasida mangaradoti. Ajarlah mereka. Kita harus mengajarnya. Kalau kita katakan ajari mereka, bukan berarti kita harus jadi guru. Kita tetap menjadi murid dengan pemuritan kita. Ya, kita sebagai murid mengundang orang lain juga mau menjadi murid dengan melihat kemuritan kita. Itu dia. Maka penting sekali bagaimana diri kita. Bisakah diri kita ini menarik perhatian orang lain sehingga dia mau menjadi pengikut Yesus? Jadi mengikut Yesus itu tidak hanya sekedar dalam nyanyian. Nyanyiannya ada lagu mengikut Yesus, "Saya mau ikut Yesus." Coba mungkin bisa song leader sama pemain keyboardnya. tahu supaya kita nyanyikan bersama dulu ya. Dua, tiga, tiga ya. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Saudara yang terkasih, jangan nyanyi itu sekedar kita nyanyikan seakan-akan menghantarkan kita dekat kepada Tuhan. Tidak sedikit orang ketika menyanyikan itu, ada orang-orang yang menambahi penguatannya, "Saya mau ikut Yesus." Benar, Tuhan. Aku mau ikut Engkau, Tuhan. Ada saja orang seperti itu, kan? Mungkin pernah mengalami seperti itu. Di dalam ibadah-ibadah yang lain, ada jawaban-jawaban yang lain. Tapi betulkah kita mau mengikut Yesus? Belum tentu. Mungkin ketika itu sepertinya kita dihantarkan ke hadirat Tuhan. Pada hari Minggu itu, kita tobat. Senin sampai Sabtu, kita kumat. Jadilah Kristen tomat. Artinya, ada konsekuensi, ada konsekuensi yang harus kita tanggung, yang harus kita terima ketika kita mau mengikut Yesus. Identitas kita jangan menjadi mempermalukan Yesus. Inikah murid Yesus? Inikah pengikut Yesus? Inikah orang yang percaya kepada Yesus? Sampai selama-lamanya. Jadi tidak tomat. Ya, tidak hanya pada hari Minggu dia. Nah, apa yang menjadi jaminan, saudara-saudaraku? Apa yang menjadi jaminan ketika kita mau melakukan perintah Yesus itu? Tentunya nggak gampang untuk menyatakan kebesaran Tuhan. Sedangkan mengucapkan syalom saja kita harus lihat orangnya. Sedangkan kita mau berdoa di rumah makan, terkadang kita harus lihat tempatnya. Terkadang ada orang memang sungguh-sungguh, mau ada pakaian, pakai apa dia, entah pakai ini atau pakai itu, nggak persoalan sama dia, dia nyatakan imannya kepada Tuhan, dia berdoa. Tapi ada orang, begitu dia lihat yang dia apanya ini, ada yang pakai ini, ada yang pakai itu, macam nggak berdoa lagi. Kata gitu. Kita libas lah kira-kira gitu. Tapi begitu dia pulang ke kampung, naiklah dia naik bus atau naik angkot atau apa, makan minum, makan minum, makan minum, katanya begitu. Iya kan? Hampir rata-rata orang kita semua berdoalah dia. Jolo martangiang hita. Au mambaen tangiang. Mauliate ma ale Tuhan di asi ni roham dohot denggan ni basam. Tuhan pun senyum melihat gitu. Jangankan kita. Apalagi kalau kita tahu kan karakter, bayangkan Tuhan. Tahu betul bagaimana. Kau di sini kau begini kau. Kau di sini kau begini kau. Kristen tomat juga kau. Hanya minggunya kau tobat. Senin sampai Sabtu kau kumat. Apa jaminannya? Maka jaminannya adalah ayat yang berikutnya, coba. Mangaradoti, ai ida ma, lihatlah. Ini saudaraku, untuk menunjukkan identitas kita ini nggak gampang. Hanya mau berdoa kayak gini aja bisa kita diganggu. Hanya mau berdoa kayak gini, ada orang nanti terus alergi nanti. Itu repotnya kita nih. Di negara Konoha kita ini. Ya. Ai ida ma, ini jaminannya. Ini ada jaminan ini. Ai ida ma. Mungkin kita ragu, Mungkin kita takut, tapi marilah bersama dengan Yesus. Yesus yang diberikan kuasa di bumi maupun di sorga berkata, "Ai ida ma, lihatlah anakku, lihatlah boruku, amang, inang, lihat, ini janji Tuhan, ai ida ma, sai na dongananku do hamu ganup ari. Aku akan menyertai engkau senantiasa, bukan hanya pada waktu kau senang, bukan pada waktu kau masih muda, tetapi pada waktu kau sulit, pada waktu kau sudah tua." Apa janjinya? "Sai na dongananku do ho ganup ari." Bukan sekali seminggu, bukan sekali sebulan, bukan setiap tahun, tetapi ganup ari. Rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Ini janji Tuhan. Maka mari kita jalankan perintah Tuhan ini. Walaupun nggak gampang, ada tantangan. Ya, ada tantangan. Masih mau kita buat yang baik, terus datang kawan kita, "Eh, udah kayak pendeta kau, salah jurusan kau," gitu. Kecil hatinya. Masih mau berbuat yang baik nih. "Atau kau sana melapor kau ke gereja HKBP Kotabaru itu, jadi sintua lah kau," katanya. Kecil hatinya. Ya kan? Akhirnya kembalilah dia ke laptop. Kembali kepada habitat semula. Maka firman Tuhan, karena tidak gampang, begitu kita hendak mendekatkan diri kepada Tuhan, ketika itu juga sibolis, setan mengganggu kita dengan panahnya. Agar kita tidak melakukan kehendak Tuhan. Hati-hati. Firman Tuhan berkata, "Jaga ma hamu. Na maotaot do sibolis i mangarauang." Dia keliling gini. Mangarauang. Wah, kata begitu. Laho mangalului sibonduthonna. Kita akan diterkam dan ditelan oleh sibolis itu. Ketika kita mencoba mendekatkan diri kepada Tuhan, maka berpeganglah kepada Tuhan. Berpeganglah kepada Tuhan. Jangan lepaskan tangan kita dari kuasa Tuhan. Tuhan memberkati kita dan Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Kita berdoa. Bapa di sorga, Tuhan kami, di dalam nama Yesus Kristus, Engkau menyapa kami dan mengingatkan kami semua agar kami betul-betul melaksanakan perintah-Mu, menjadi murid-murid Tuhan, dan kami memiliki konsekuensi sebagai anak-anak Tuhan, sebagai pengikut-Mu, untuk menyampaikan firman-Mu di sepanjang perjalanan kehidupan kami, kapan pun dan di mana pun. Walaupun kami tahu, Tuhan, tidak gampang, memiliki tantangan, memiliki gangguan, tapi Engkau memberikan jaminan kepada kami. Engkau akan menyertai kami senantiasa sampai kepada ajal kehidupan dunia ini. Berkati kami semua dan dimuliakanlah nama-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita angkat pujian, kita bernyanyi dan mengumpulkan persembahan ke depan. hita jongjong. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Horas ma di hita. Ndang pola maju hita masijalangan, ala pas adong dope angka ulaonnami.